Claire Williams ydw i. Rydw i'n byw yn Sir Gyfyrddin, rydw i'n fam i 2 o blant. Mae 'da fi nifer o diddordebau yn enwedig o amgylch chwaraeon. Mae 'da fi gradd yn seicoleg o Brifysgol Loughborough a rydw i'n gweithio fel cydgysylltydd partneriaeth FWDSV dros Canolbarth a Gorllewin Cymru. A mae 'da fi nam ar y golwg a i fi wedi fy nghofrestru yn ddall. Yr nam ar y golwg sydd 'da fi, mae wedi cael ei achosi gyda cyflwr o'r enw albinism. A beth yw albinism? Yw cyflwr sy'n achosi lleihad yn y pigment sy'n y crôn a'r llyged a'r gwallt. A oherwydd bod 'da fi llai o pigment yn y llyged, mae wedi achosi, mae'n achosi'r llyged i ddatblygu mewn ffordd gwahanol. A mae'n achosi damwain i'r optic nerve. A oherwydd ni, mae'r nam ar y golwg 'da fi. A hefyd fel rhan o hwnna, a fel product o'r ffaith bod y llyged ffili rheoli faint o golau sy'n dod mewn, mae 'da fi ail cyflwr yr enw nystagmus. A mae nystagmus yn achosi symudiad yn y llygad sy'n symudiad i fi ffili rheoli, ond heb y symudiad na, bydde'r byd yn symud. So mae fe'n cyflwr eitha handi mewn ffordd, achos mae fe'n by-product o'r albinism, ond heb y nystagmus, bydden ni ffili gweld mor dda beth i fi'n gallu. Yn yr ysgol a'r prifysgol, oedd lot fawr o gymorth 'da fi, a o'n i'n lwcus iawn, ysgol gynradd, ysgol uwchradd a yn y brifysgol, bod lot o dewis 'da fi am bwyti'r fath o cymorth oedd angen arno fi. So o'n i'n teimlo fel bod barn fi a beth oedd yn bwysig i fi oedd y peth oedd yn cael ei ystyried rili, a oedd lot fawr o opsiynau gyda fi. So oedd nifer o bethau, oedd ddim angen arno fi, ddim angen defnyddio, ond o'n i'n gwybod bod yr opsiynau na. A beth nes i defnyddio eitha lot oedd cymorth 1-ar-1, so one-to-one support yn y dosbarth, neu mewn lecture, so oedd note takers 'da fi, rhywun i eistedd yn y lecture a cymryd nodiadau wrth bod yr lecturer yn siarad. O'n i'n cael taflennau gwaith i gyd mewn fformat gwahanol, so gyda print fwy o seis. A hefyd, un o'r pethau fwyaf pwysig i fi'n credu, oedd 'da fi amser ychwanegol i gwblhau aroliadau. I fi, y peth sydd o hyd wedi gwneud y fwyaf gwahaniaeth yw i siarad i rhywun sydd wedi sydd wedi gofyn i fi sut i fi'n teimlo, wedi gofyn i fi beth yw'r pethau fwyaf pwysig i fi. So bod cofrestru fel dall neu fel partially sighted yn eitha straightforward a un neu 2 cofrestru i gael, mae pob person a pob nam ar y golwg yn wahanol, a mae pawb yn mynd i gweld rhywbeth neu profiadu rhywbeth mewn ffordd gwahanol. A mae'n amhosib fi'n credu i asiwmo bod rhywun yn gweld rhywbeth heb, just based ar beth mae rhywun arall yn gweld. So i fi'n credu siarad gyda'r unigolyn, gofyn i nhw beth sy'n bwysig i nhw, y ffordd gorau i helpu nhw. Achos fwy na dim byd wedyn, mae'n gweud i'r unigolyn na bod dyn nhw rheolaeth, bod dyn nhw llais yn y trafodaeth. So i fi'n credu jyst cael sgwrs agored, esbonio bod cymorth ar gael, a rhoi yr opsiynau i'r person a gofyn i'r person ei hunain beth yw'r ffordd gorau i cymorthwyo nhw.